karaoke in London. Jeanne chante For the Climate de Stéphanie Benson et Claudine Aubrin. Collection Tiptong aux éditions Syros. Jeudi 15 septembre. Thursday, the 15th of September. Ça y est, je démarre un nouveau journal. A new journal in English. Enfin, je vais écrire ce que je peux in English. Pourquoi? Parce que avec Agathe, my BFF, my best friend forever, nous avons a new project in English. Et il nous conduira où, ce nouveau projet? À Londres. Et Londres, j'adore. A new trip to London. Trip égale voyage. Là, j'avoue, j'ai utilisé un traducteur en ligne. Tout a commencé ce matin. Notre maître nous parlait des gestes écologiques qui aident à préserver la planète. Tout le monde était très intéressé. Agathe, elle, gribouillait des cœurs sur son cahier de brouillon. Mais quand notre maître a dit « Freja Wimsberg, la jeune activiste norvégienne, participera au grand rassemblement pour le climat. Il aura lieu le 8 octobre prochain à Londres. » I absolutely like London. Là, d'un coup, ma copine s'est sentie archi-écolo. Il fallait absolument que nous participions à ce rassemblement. C'était une chance unique pour nous de retourner dans notre ville préférée. « Let's go to London !» My BFF, si excitée qu'elle commence à parler anglais. Et nous savions déjà qui pourrait nous héberger. La célèbre romancière anglaise Dorothy Stone. Et oui, Dorothy Stone est mon amie. Je l'ai connue parce que j'ai remporté un concours d'écriture. Le premier prix, c'était un séjour chez elle. Et je suis retournée là-bas avec Agathe l'année dernière. Famous writer. Very serious, but very nice. Always a purple pullover. A black skirt. Black shoes. Our friend, Dorothy. Il faut croire que l'écologie, c'est contagieux. Aux toilettes, Agathe a fermé le robinet pendant qu'elle se savonnait les mains. À la cantine, elle a choisi des fruits et légumes de saison. Only vegetables, please. Broccoli and carrots. It's perfect. I love grapes. Ecology is important. Une fois à table, elle m'a chuchoté à l'oreille, façon espionne. « Jeanne, on doit vraiment aller à Londres. Mais il y a 2 problèmes. 1. On doit convaincre nos parents. 2. Il faut qu'on apprenne à chanter en anglais la chanson pour le climat. Chanter avec Freja Wimsberg, ce serait tellement classe. » J'ai réfléchi. Problems. Solutions. Problem 1. Convince parents. Solution. Email to Dorothy Stone. Problem 2. Sing in English. Solution. Question marks. Quelle chanson pour le climat? Ai-je demandé à Agathe. Sans hésiter, elle s'est mise à chanter. We need to wake up. We need to wise up. We need to open our eyes and do it now, now, now. Mais elle chante super faux. Agathe loves music. En rentrant, je me suis penchée sur les paroles. To wake up, je connais. C'est ce qu'on dit pour réveiller quelqu'un. Wake up! Et to need, c'est avoir besoin. Donc, le début de la chanson explique qu'il va falloir nous réveiller. Pour wise, je séchais. J'ai tapé le mot dans le traducteur en ligne sur l'ordi de maman et j'ai trouvé wise égale sage. Il va falloir être sage? C'était bizarre. Être raisonnable, peut-être. Je demanderai à papa quand il rentrera. La suite n'était pas trop difficile. Open our eyes. Ouvrir nos yeux. To do, c'est le verbe faire.
et now signifie maintenant. Puis, j'ai mis en œuvre la partie 1 de notre plan. Écrire à Dorothy Stone. Dear, cher in English, Dorothy Stone. Agathe and I, moi, would like, aimerions, to visit you, toi, in London, on October the 8th. We like London very much. C'est vrai, nous aimons beaucoup la capitale britannique. Please, s'il te plaît, say yes. Love, amitié, from Jeanne and Agathe. Après réflexion et pour ne pas l'effrayer, nous avions décidé de ne pas parler du rassemblement pour le climat à Dorothy. Nous aborderons le sujet une fois sur place. Et quand Dorothy aura accepté de nous héberger, nous dirons tout à nos parents. J'ai envoyé l'email à Dorothy, puis j'ai profité de l'ordi pour regarder une vidéo où les jeunes militants chantent la chanson pour le climat. We need to build a better future. J'adore cette phrase. Future, c'est facile, c'est presque le même mot qu'en français. Papa, qui est rentré à ce moment-là, m'a dit que to build signifie construire, bâtir, et better, mieux, meilleur. En anglais, l'adjectif vient avant le nom. Thanks, Dad. Un avenir meilleur, a better future. Moi aussi, je veux construire un avenir meilleur. Dorothy, réponds-nous. J'en ai profité pour interroger papa au sujet de to wise up. Eh bien, ça veut dire devenir sage, malin. Up est un petit mot que les Anglais ajoutent pour dire plus haut, plus, davantage. To wake up, devenir éveillé, égale se réveiller. To wise up, devenir sage ou malin.